¿Alguna vez te has preguntado qué bosque ostenta el título de mayor tragedia del mundo? Averigüémoslo. A medida que nos sumergimos en las espeluznantes profundidades de la búsqueda, descubrimos varios contendientes para este desafortunado récord. Desafortunadamente, el bosque de Aokigahara, ubicado en Japón, también conocido como el bosque suicida, encabeza esta lista. Este denso bosque se ha ganado una notoria reputación debido al elevado número de suicidios ocurridos en sus profundidades. Otro bosque con una historia trágica es Dering Woods, ubicado en Inglaterra. Se cree que este bosque está embrujado, y se ha asociado con actividad paranormal durante siglos. Continuando, tenemos la Selva Negra en Alemania, famosa por su folclore oscuro y su atmósfera espeluznante. Este bosque ha inspirado muchos cuentos y leyendas espeluznantes a lo largo de la historia. Por último, tenemos el bosque Oia-Bacio en Rumanía, conocido como el Triángulo de las Bermudas de Rumanía. Este bosque es famoso por sus extraños sucesos paranormales y fenómenos inexplicables. Y estos son los bosques más tenebrosos y peligrosos de la época. Si te ha gustado, no olvides suscribirte y darle like.